Seo ó an cáiliúil a chum raftarí an fila faoi ciléadán bailí beag tíomh muoite cuilteama i gcunda bhío, agus rugú raftarí i giléadán sa bhliain 1679. Isteach dan airí ben ládach an sínas de réis na féil príide Aodáin mé mo Ochar mé mo cheanna níos sápa mé chuí agus seasa mé siasa lár chunda bhío. I Clár gláine bhuiris fis mé an cédí sa máilletí físte hasáis mé gól. Gacail se má ráid ganéad cuairt fí san I bhágus go bhéile an áir. Ó fágam le thuachta gan éirí má chríse mar a éirí san ghuiin ó mar scapas san cheo. Nor a smaoiní mar cheara nor gáling tífíste ar sceach a bhíle nor flánaí bhío. Ciléadán an baile as an gadnaí an tá sméar a súcríomh an is meas ar gasort. Stá mén se mo hasa bheith geart lor mo ghuiní dé mo an istí mis féin a rí seo.